Hello, this is Memory Freak. This is my first video, and I will be doing John 1:1-7 in Latin. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum, hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat, lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt, fuit homomissus ad Deo, qui nomen erat Lohanes. Hic venit in testimonium, ut testimonium per heberit, de lumine omnes crederent per illum.